Tơl hrơi tlâo, hrơi Khua tal rơma, 40 bơyan tơlơi klă pơhmư̆ brơi ơi Luka, črăn 1, mơ̆ng glông 26 truh kơ 38. Tơblan tal năm, Khua Yang Adai mơit Yang Hiam kơ Gabriel nao pơ ha boh plơi čar Galilê, anăn Nazaret. Nazaret, truh pơ sa čô dra čih djă kông laih tơm sa čô rơkơi, rơkơi anăn Yôsep, mơ̆ng sang Dawid, hăng anăn dra čih anŭn Maria. Yang Hiam mŭt hăng laĭ kơ ñu: Hơ̆k mơak bĕ, ơ ƀă kơ bơng hiam, Khua Yang dŏ tơm ih. Maria hual kơtual yua kơ hiăp anŭn, hăng tơña amăng ñu pô hơget či laĭ bơni anŭn. Anŭn Yang Hiam laĭ kơ ñu: Ơ Maria, anăm huĭ ôh, yua kơ ih hmâo bơng hiam ƀơi Khua Yang Adai. Anai amra lăng amăng bơyan ih, hăng tơkeng sa čô ană đah rơkơi. Ih amra pơanăn ñu Yêsu Khua. Ñu amra jing yôm prŏng amăng hmâo anăn Ană Kơdlông, hăng Khua Yang Adai amra brơi kơ ñu grê pơtao Dawid, ama pơdôn ñu. Ñu amra ngă pơtao sang Yakôb hlŏng lar, rơnŭk git gai ƀu hmâo đut ôh. Maria laĭ kơ Yang Hiam: Hiư̆m amra jing tơlơi anŭn, yua kơ kâo ƀu thâo rơkơi ôh? Yang Hiam laĭ glaĭ kơ ñu: Jua Adai amra rai ƀơi ih, hăng pran kơdrưh Pô Kơdlông amra pơtơui ƀơi ih. Yua kơ anŭn pô tơkeng mơ̆ng ih jing pô mơyang hmâo anăn Ană Khua Yang Adai. Sa čô đah rơkơi kơplah tha rơma laih hăng blan tal blan, tơblan, mơ̆ng Yang Hiam. Ană Israel, ană Êgipet găp djuai hăng ih. Ñu gem laih mơ̆n sa čô ană rơkơi kơplah tha rơma laih. Ñu hăng blan, blan anai jing laih blan tal năm kơ ñu. Ñu pô arăng laĭ kơnai blâo, bơnai blâo, yua dah hăng Khua Yang Adai ƀu hmâo hơget hơget ôh ñu ƀu dưi ngă. Anŭn Maria laĭ: Anai kâo ƀu ngă nê Khua Yang Adai, Khua Yang jing bĕ kơ kâo tui hiăp ih. Laih anŭn Yang Hiam lui ñu. Tơl bơni Khua Yang, bơni kơ met wa đah ñu. Maria anai ñu gưt kơ Khua Yang Adai laih. Anai ñu pơtrŭn ană anai ñu pơ ñu. Anŭn ñu jing hĭ, ñu ƀu ka thâo krăl ôh. Ñu hual kơtual yua kơ hiăp anŭn, hăng tơña amăng ñu hơget či laĭ anŭn, bơni anŭn. Yua kơ ñu ƀu thâo rơkơi ôh, ñu laĭ. Anŭn ñu laĭ, anŭn Yang Hiam ƀu thâo rơkơi ôh. Yua anŭn ñu laĭ glaĭ ñu jing hĭ Yang Hiam. Bơni mơ̆n ană kơdlông tơui ƀơi ñu. Kiăng mơak ñu trŭn laih ană anai ñu ƀơi lŏn tơnah anai. Ñu git gai ƀơi lŏn tơnah anai. Tơlơi djŭ djuam duăm ruă, ñu dưi mơtlaih suaih djŏp dơ̆ng ta tơlơi puă ča puă čat, đa arăng kơpĭ kơpet. Ƀăng lŏn tơnah anai arăng krư̆ kơđăl djŏp ta. Ñu dưi mơtlaih, dưi mơsuaih djŏp ta. Dưi laĭ ƀing puă ča puă čat, tơlơi djik djak hă kơčuh ƀơi lŏn tơnah anai. Ñu yơh pô mơtlaih ƀơi lŏn tơnah anai. Ñu jing hĭ ta gưt kơ ñu, hrŏm ta gưt kơ Khua Yang Adai. Jing tơlơi ta, ƀơi drơi jăn ta jing mơak, jing ta. Ƀơi mơ̆ tơlơi pơčah pơčah, đăm đŭ bĕ ngă kơđi kơ arăng ôh. Ƀơi Khua Yang Adai lui laĭ laih kơ ta. Đăm đŭ bĕ ngă kơđi, đăm djik djak, đăm rai kŏt arăng ôh, djŏp năng ta. Kơ tơlơi anai, ta djŏ laih, amĭ Maria gơ̆ huĭ mơ̆n tơlơi anŭn. Gơ̆ ka thâo phe phô kơ rơkơi. Tơma răm trôn ñu, jing ană Adai jua ñu, jua ñu čih, jua ñu mơak, ung mô̆ ñu, djă ung djă mô̆ mơ̆n, mơ̆ tơlơi anai čră ôh, tơlơi tơ Jrai phe tơ anai. Mơ̆n djă kông, tlâo hrơi, pơ ană mô̆ anak pĭ laih, jing hĭ ta Jrai tơ anai lui hlâo. Ñu mơ̆ jing mơtloh yơh. Kâo mơ̆ čĕ kơ mơ̆ng ih ôh. Tơma ih anai mơ̆, mơ̆ ană anai laih. Jing ñu či lui yơh, tơ Jrai tơ phe tơ anai. Tơma anai yua kơ Yang Hiam. Ñu laĭ kơ ñu, ih đăm huĭ ôh. Anai ñu trôn, ană mơ̆ kơtlông tih. Ñu ngă pơtao, ƀơi lŏn tơnah anai. Djŏp năng ta ñu đah đong. Đăm mĭn kơ tơlơi anŭn, tơka iăt pơ ñu anai, ñu tơ ui ƀơ̆ng ta, amĭ Maria anai jing ta mơak, ƀă ƀôn lan, anak anai čô đai, ƀơ̆ng anai khul dŭm juă anŭn yơh. Juă anai ta ƀuh ñu trôn ƀơi lŏn tơnah anai jing ta mŭt, sa jua čơma tha pran, ta đaŏ gưt kơ Khua Yang Adai. Jing pơ tơlơi kơ kăt dơ̆ng ôh, hiam drơi jăn ƀă. Bơni mơ̆n.